are gonna walk that side, and then you're gonna walk the other side of that, so then we can place it down. You understand? Okay, up we go. Yep. All right. Up, one, two, three, go. Fai. Yep. Fai. Does that seem too unstable? Yeah. Is it? Oh, second, yeah. It's steady. Yeah. Yeah, it's fine. It should be fine. Yeah, it's fine. Probably give a little bit. Yeah, just a little bit. Yep. It's good enough. Down, down. Yeah. And here you've got about that much at the end. Yeah. So. Okay. Now, you ready to see the open a bit? See how it's narrow? It looks quite even to me. Yeah. Let me just pretend I'm trying to test it. Yep. I don't think you could even tip it if you wanted to. I think it's fine. Yeah. ʻAuē, ʻauē. ʻAuē, Keli. ʻAuē, ʻikai ke u ʻilo ʻe au e hoko atu. ʻAuē, tuku ʻeku asiasi, ko e faifekau ke siʻi tangi, ko e fakaʻosi. Mafuala. Tuku mai pē muʻa ha ngofua ke u fakafofonga atu ʻa e failotu ʻa e fāmili. Kole fakamolemole atu, Siasi, ʻi hoʻomou tatali kae fakakakato e fatongia ko eni. Mou meʻa mai pē, ko e vaka felemea mo e vaka taua. Tau kamata muʻa ʻa e ouau mahuʻinga, ko e ngalu tukue ʻa siʻotau ʻofefine, ko e tuofefine, ko e mokopuna, ko e kaungā pilikimi. Fakataukei atu e kiʻi failotu ʻa e fāmili, ka hili pē eni kuo u lau ʻa e himi. ʻOsi ia, te u lau ʻa e lēsoni, fai e kiʻi tokoni nounou. Pea ka hili ia te u lau ʻa e himi, pea te u fai ʻa e lotu. Ko e lava ia e failotu ʻa e fāmili. Kae tuku atu ki he Siasi ke fakakakato ʻa e fatongia. 386 ʻo e himi. 386. Ka tau ka ongosia he faʻa ngāue ē, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. ʻOua te tau ʻamanaki ki ha mālōlō ē. Ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. Lau atu e tolu, tau toki hiva pē he veesi fakaʻosi. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē, ko e nofo muli eni, ko e huli ʻaki pē. ʻOua naʻa tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo, kae lava ʻa e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu, ʻIpiseli ʻa Paula ki Loma, vahe 5, veesi ʻuluaki ki he 8. Loma vahe 5, ʻuluaki ki he 8. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Ko ia, tau tuku ke fakatonuhiaʻi kitautolu ʻi he tui, ka tau maʻu melino ai mo e ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia foki kuo fou mei ai hotau tataki ʻi he tui ki he kelesi ko eni ʻoku tau matuʻu ai. Pea ke tau vikiviki ʻi he ʻamanaki, kau ʻi he lāngilangi ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ko ia pē, ka ke tau vikiviki foki ʻi heʻetau ngaahi mamahi. He tau ʻilo ʻoku tupu mei he mamahi ʻa e kātaki, pea mei he kātaki ʻa e lava ʻo e ʻahiʻahi. Pea mei he lava ʻo e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie. Pea talaʻehai ko e meʻa fakamā ʻa e fakatuʻa ko ia. Ka koeʻuhi kuo taumalingi mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ne foekina kiate kitautolu. ʻE, kapau ā ne pekia ʻa Kalaisi maʻa e fakaʻotuamate ʻi he hoko ʻa e kuonga totonu, neongo naʻe kei vaivai kitautolu. Seuke, neongo ko ha faitotonu, heiʻilo pē ai ha taha te ne fie mate maʻana. ʻIo, kapau ko ha tangata lelei, tokānge nai ha taha te ne fakatoʻatoʻa nai ʻo ne mate maʻana. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne fakahā ʻa e moʻoni ʻene ʻofa ʻaʻana kiate kitautolu ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu, lolotonga ʻoku tau kei angahala. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Taha ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu atu Mafuaola, Moala, Soakai, mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he Faifekau Pule Vāhenga Ngāue, kae ʻumaʻā e kau faifekau, mo Haʻa Lotu. Fakatapu ki he fahu ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fāmili. Fakatapu foki ki he sētuata, kae ʻumaʻā e siasi hono kātoa. ʻOatu foki e fakatapu mavahe ki he pekia, tuʻunga ʻi heʻetau fakatahataha ʻi he efiafi ko eni. Sola mo e vūlangi, kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae fai ha kiʻi tokoni, pe ko ha kiʻi poupou mei he lēsoni naʻe lau. Mafuaola, ʻoku ou fakamolemole atu, kapau kuo ʻekeʻi au ʻe ha sola, ko ʻeku ʻikai tuku e vaka kae fai ha kakau, ko e tāpuni fatongia pē. Ka lau ʻeku tuʻunga ʻaku he fāmili, ʻoku ou kau au ia ʻi he fakahokohoko pe ko hai ʻoku fika ʻuluaki ʻi he tofunanga. Ka tuku pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he kiʻi ʻaofivala ʻo Fielakepa, kae fakakoloa ʻaki e motuʻa ni, ko e Mafua ʻo ʻEsi ʻo Maʻafu. Moutolu ʻikai ke mou laveʻi e motuʻa ni, ko e sētuata eni ʻo ʻEsifila ʻi he Tonga Parish ʻi Senē. Toki tau mai ʻanepō, ko e lele mai pē ʻo tāmaki fatongia. ʻOku te ongoʻi ʻaupito siasi ʻo meʻa mai, ʻo tatali heni. ʻE fakafetaʻi pē ʻoku lahi hoʻomou kātaki, ko e Siasi Tapu ʻo e ʻEiki. Ko e kaunanga ko eni ʻoku tau fakataha ai, ʻoku ʻikai ha taha ia te ne toe fehuʻia kapau te tau pehē, ʻoku ʻi fē ʻa Kepaleli heʻene pekia ko eni. Kei pē foki ʻoku lahi ngāueʻaki, ka ʻoku ou ui pē au hoku kiʻi niece ko eni ko Kepaleli. Pea ʻoku ʻikai ke toe fehuʻia ʻa siʻi moʻui ʻa Kate. Naʻe fakakoloa ʻaki ʻa e loto fale. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi e ʻulumotuʻa, faifekau kae ʻumaʻā e siasi, mālō e tauhi mai siʻi fāmili ko eni. Naʻe fakakoloa e kiʻi loto fale ko eni, ko e kakai eni naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tala ai hono māfimafi mo hono lāngilangi. Pea ko e koloa ia, ko e koloa ia ʻa e fāmili. Ka ko e ʻaho ni, kuo vete ange ʻa e faʻē ko eni. Lahi e mamahi fatongia ʻo e fāmili, kuo toulekeleka e faʻē ʻaʻana, ʻikai ke faʻa lava ʻaʻana ki ha meʻa. Koeʻuhi pē ko siʻono fatongia ko e faʻē. ʻOku tau fiefia, fiefia lahi e fāmili kāinga, mau tali mo e fakafetaʻi. He ui ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ʻāngelo pē ʻaʻana ki hono ʻaofinima. Moʻoni ʻa Siope. ʻAve pē ʻe ia ʻa ʻene koloa pē naʻe fakakoloa ʻaki e loto fale ko ē. Pea u tali mo e fakafetaʻi. Ko kitautolu eni ia ʻoku totonu ke fai ki ai ʻa e tokanga ʻoku fēfē fāmili, kapau ko e ʻatunga eni ʻetau tōmui, fakaʻilonga fehuʻi ʻaupito ʻetau fai lotu. Hangehangē ʻoku tau fuʻu nofo ki he ngafa ʻo Maʻata, kae liʻaki e ngafa mahuʻinga ia ʻo Mele. Ko ʻetau lea, hangē ha niu ʻauʻulu. Mautolu ko ē ʻi Haʻapai, ko e taimi kuo ʻosi ʻa e tō ʻa e matangi ʻi Haʻapai. Ka ko ʻemau lele ko ē he vaka pe ko ʻemau ʻalu, ko ʻemau nofo ko ē ʻi motu ʻikai ke mau ʻilo. Ka ko e taimi ʻoku mau lele he vaka pe mau ō ʻo tau mataʻu pōpao, ka mau sio mai ki he fonua. Pea mau toki pehē, hangē ha niu ʻauʻulu. He ʻosi ʻa e matangi. ʻOku toʻo he matangi ʻa e lau, mo e fua, mo e meʻa kotoa pē ʻoku pakiʻi pē. Pea ʻuhinga ia ko ē ʻetau pehē, hangē ha pakiʻi ha foʻi ʻulu. ʻA hono anga he matangi ʻo maumauʻi e funga ʻo e fonua. Ko e meʻa naʻe hoko ʻi Loma, naʻe hangē ha niu ʻauʻulu ʻa hono fakamamahiʻi ʻa e kiʻi siasi ko ē. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e kiʻi potu folofola naʻa ku lau atu, ko e hanga ʻe Paula ʻo tuki mo nonofo ʻa e kakai ko e moʻui faingataʻaʻia. ʻOua naʻa mou matanga mei hoʻomou tui kia Sīsū Kalaisi. Mou vikiviki hoʻomou mamahi. He mei he mamahi ʻa e kātaki. He mei he kātaki ʻa e lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi. He mei he lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie. He ko e ʻOtua naʻa ne fakahā ʻene ʻofa ʻaʻana ʻiate kitautolu ʻi he pekia ʻo Kalaisi maʻa kitautolu, lolotonga ʻoku tau kei angahala pē. Ko e meʻa ia naʻe tuki mo nonofo ki ai ʻe Paula ʻi he kiʻi kakai moʻui faingataʻaʻia ko eni. ʻOua, ʻoua ʻe holomui. Ko e teleʻa ʻo ʻetau fononga, ko mate mo faingataʻa ʻoku tau fengāpasi. Ko e fakataha ko eni fāmili, ko e hala fononga ia, he ko e hako kitautolu ʻo ʻĀtama. Pea ko ʻetau ikuʻanga, sio pē ki faʻitoka, ki he mate mo e ʻauha. Ka ko e taulama, fakataulama ia ʻa e ʻaposetolo, ʻoua, ʻoku ʻikai ngata e moʻui ʻa e Kalisitiane ʻi faʻitoka. Ka ko ʻitāniti. Pea ko ia e fakalotolahi kiate kitautolu fāmili ʻoku tau ō mai he ʻaho ko eni. ʻOku fēfē ʻetau tui? Lau ʻa e mātuʻa ʻi Lukava. ʻOua ʻe heʻekea pē he kilisi ai. ʻOku ʻuhinga ke ʻoua naʻa tau tō pē he fakakiʻi mokimokiʻi meʻa fakaʻaho e moʻui. Ka tau hangē ko e kakai ko eni naʻe muiaki pea nau mate fakamaʻata kae moʻui ʻa e lotu faka-Kalisitiane. Ko ia e fekau kiate kitautolu e fāmili. ʻOku fiemaʻu ke mālohi ʻa ʻetau tui. He naʻe pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. ʻIkai ngata e moʻui ia ʻi faʻitoka. Naʻe pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Ke tau maʻu e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. 388 e himi, 388. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai. Nofoʻanga he ʻOtua, mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo Lami. Lau atu e ua, tau toki hiva he tolu. Vai ʻAsilia, vai ola, vai melie ange fau. Inu ai ʻo ʻikai kona, inu ai ʻo ʻikai fiu. Vai malumalu ʻa Vaiola, tuʻu hokohoko ʻa e ʻakau. Fua he māhina kotoa, ko e meʻa faitoʻo hono lau. Veesi fakaʻosi. Ko e mala kuo ngata, tuku pē ʻa e monūʻia. Holo ai ʻa e loʻimata, ngalo ai e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo Lami. Tau lotu. ʻEiki Sihova ko homau ʻOtua, ko ʻemau Tamai koe. Ko kimautolu ko e ʻumea, ko koe ʻemau tufunga, pea ko e ngāue ʻa ho nima ʻa kimautolu kotoa pē. ʻIo, ko e ʻumea ʻoku molengofua, pea ʻoku fakangatangata ʻene meʻa kotoa pē. Ko e ʻumea ko e efu, ko e mohuki. Pongipongi lalo mata, efiafi pea mai. ʻOku mau fakamoʻoni ai ko e tangata kimautolu. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai. Pea ke pehē mai, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Mau fakamoʻoni kotoa pē ko e kau angahala ʻa kimautolu ʻi ho ʻao. Pau ke mau nofo ke sivi, he ko e moʻoni e moʻoni. ʻA e mau tō ʻIkai ke mau malava ke fai e finangalo ʻo hoʻo ʻAfio. Naʻa mau hoko kotoa pē ko e ipu ʻumea maumau. Ka naʻe ʻikai te ke liʻaki. Talamai ʻe he palōfita, naʻa ke puke pē ho ʻaofinima. He ko e totonu e ipu maumau ke lī ia fakaʻauha. Ka ke puke pē ʻo ngaohi, ke takao, ke hoko ko e ipu kehe, pe ko e ipu foʻou. ʻIo, ko e hako kimautolu ʻo ʻĀtama. Moʻui naʻe sio pē ki faʻitoka. He ko e ngaahi ipu maumau. He tālunga mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ke takao kimautolu. Ke mau hoko ko e ipu foʻou. Mau fakafetaʻi atu ʻi he fakakoloa kimautolu he efiafi. Fakafetaʻi ʻoku kei fakalaumālie houʻeiki. Lelei pē Mafua Ola mo haʻa matāpule. Pea ʻoku malu pē faifekau, kaungā siasi. Mālō ʻoku lelei pē ʻulumotuʻa, fahu mo e fāmili. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu ʻa e uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Ke tōmoliki mai hoʻo kelesi faifio, ʻo ke ʻutufaki ʻaki ʻa e nonga pea mo e fiemālie ʻo e hala fononga. Mau hapai atu ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ke fakakakato ʻe he fāmili mo e siasi ʻi he pō ni mo e ʻapongipongi na. Tau taumuʻa mo e ʻAfiona. ʻIkai ngalo ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki ʻa e fāmili mei he ʻotu felenite mo e tapa kehekehe ʻoku nau ʻauloto mai, ʻunaloto mai ʻi he pō ko eni. ʻEiki, fai siʻonau tāpuekina. Kau ai mo kimautolu mo e lotu ʻoku ʻoatu ni, mau foaki atu ʻemau ngaahi moʻui ni, ko e kau sevāniti taʻeʻaonga pē kimautolu. ʻIlonga ha meʻa te mau fai, tuku ke lāngilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfio. Mau fai e lotu ni, huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ke ako mai ke mau ka lotu pea mau pehē: ʻEmau Tamai ʻoku ʻi he langi, ke tāpuekina ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki he ʻaho ni, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai pē mo kinautolu. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kelesi hotau ʻEiki, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Kepi. Tapu atu kiate kimoutolu kotoa pē. Kau faifekau, kau taki lotu, mo lava mai kau kau fakataha. Fakamāvae, mo e kaunanga ko ē. ʻOku fakamālie mai ke u fofongaʻi atu e fai lotu ʻoku SCC. ʻOsi pē ni ka te u lava ke himi, ka te u lava ke lēsoni, ka te u poupou nounou, ka te u lava ke himi, ʻe lava mai e tangataʻeiki, ʻe lahi SCC, taki tautolu he lotu, fai mo tau lotu ʻa e ʻEiki, ʻe kole kiate ia ke ne kelesi. Teʻeki ke fai lotu, naʻa ku maʻu pē fakamatala ki he fāmili ko e maʻu. Ko ʻetau fai lotu fakaʻosi ʻe fai he taimi hono feʻauhi. Mātuʻa pē ʻi ai e ʻofa ʻa e fānau, ʻe fakakoloa kinautolu ʻi he meʻa mai. ʻO lave ki ai e fai lotu ʻe ua naʻe ʻosi kole mai. ʻIa, ko e tau taimi lelei pē ki he 10, ko e faifekau, tau fai lotu fakaʻosi. Ko e folofola himi ʻoku ʻoatu ke fai atu e fai lotu ko eni, ko e 532 e himi, 516, ʻAva e Makatuʻu ko e Hūfanga Hifo, Kolona Tautea, Faitoʻo Fualavea, Vai mo Taʻataʻa, Tafe mo Vakavaka. Ka ne lahi e tangi, ka ne fai ha ngāue lahi. ʻAonga ai pē ia ki he ʻulu ʻuhia. ʻIkai ha meʻa ʻe maʻu, hiki pē ki ho ʻakau. Veesi fakaʻosi, fai fononga ē, mohe ʻo mate. Kau ka hake mei faitoʻo, puna ke taʻeʻiloa. ʻAva e Makatuʻu, tuku ke hūfanga. ʻE soli ko mai ke fai mei ai. Poupou nounou e efiafi ko eni. ʻA e Kosipeli ʻa Mātiu. 7 e vahe, pea te u lau atu mei he 25. 29 e veesi. Ko e talanoa fekauʻaki pea mo e ongo tukuna fale. ʻOku pehē ʻa e lau, ʻi he fai mo e tolu. He ko ia, ʻilonga ia ʻoku ne fanongo ki he ngaahi kalanga ʻaʻaku, mo ne fai ki ai, te u fakatatau ia ki ha tangata fakapotopoto, ʻa ia naʻa ne langa hono fale ki he maka. Pea naʻe tō ʻa e ʻuha, pea tafe mai ʻa e ngaahi vai, pea angi ʻa e ngaahi matangi, ʻo nau faʻafaʻahi ki he fale ko ia, ka naʻe ʻikai holo, he naʻa ne tuʻunga ki he maka. Ka ʻilonga ia ʻoku ne fanongo ki he ngaahi kalanga ʻaʻaku kae ʻikai fai ki ai, ʻe fakatatau ia ki he tangata vale, ʻA ia naʻa ne langa hono fale ki ʻOneʻone, pea naʻe tō ʻa e ʻuha pea tafe mai ʻa e ngaahi vai, pea angi ʻa e ngaahi matangi, ʻo nau tuki ki he fale ko ia, pea holo ia. Pea ko e holo e fale ko ia, holo lahi. ʻI he fakaʻosi ʻe Sīsū e ngaahi tala ni, naʻe toʻoa e kakai ʻi heʻene fai. Ko e anga ʻene fai atu kiate kinautolu, naʻe ngali ko ha pule ia, ʻo ʻikai hangē ko ʻenau kau sikalaipe. Fakatapu ē kuo fai, ʻo lava nounou pē ki he lēsoni ko eni. Lēsoni taukei mo tautolu kau Kalisitiane, ʻe talanoa ko eni. Kamata ko e veesi, ʻa ia mo meʻa ē, kamata hifo e vahe, ko e talanoa ko e veesi pehē. Pea ko ia ʻilonga ia ʻoku ne fanongo ki he ngaahi tala ni ʻaʻaku. ʻE talanoa ia ki he kamata hifo e vahe. ʻE talanoa ia ʻa Sīsū ia fekauʻaki mo e moʻui faka-Sīsū. Ko e founga ke tau fai ʻaki e fakamaau ʻi hotau kaungā fononga. Ko hono talanoa pē faka-Sīsū, te u lotu vakai hifo kiate au, pea te u toki fakamaau koe. Pea mo e fakakaukau, ko e kole, pea mo e kumi, pea mo e tukituki, fai ʻaki ʻa e kumi ʻaki e ʻosiʻosingamālie, kae ʻoua pē ke maʻu. Pea mo e fakakaukau ko ē ko ʻetau fononga ki hēvani, ko e matapā fasi. Pea ko ʻetau siʻi pē ʻenau aʻusia. Ka ko e fakakaukau ia ʻoku fakatangata ai ʻa ʻetau ō, he fakatā pē matapā ai. Pea fai leva ai ʻe Sīsū ʻene fakatokanga, toki aʻu hifo ai ki he folofola ko eni ʻoku mātuʻaki fakahohaʻa. ʻOku ou tui, hangē ko e fakatalanoa kuo fai ʻe he tangataʻeiki sētuata. Tautolu ko ē mei Haʻapai, hangē ʻoku mahino ange, ko e taimi pē ʻoku tau talanoa ai ki he tahi pea mahino pē ia ʻoku ʻomai mei muʻa. Pe ko e talanoa ʻe taha pē, ko ʻemau lele mai mo ʻemau kiʻi fuʻu maha. ʻE taha nofo pē fanga kiʻi motu, mau toli lulunga, pea pē mau fanga kiʻi fuʻu maha. ʻE taha polepole pē ia ai, meʻa ʻoku lele siʻisiʻi, hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai, ka tō ʻa e afā, pea ʻosi kotoa e ʻū fonua, ʻe polepole pē hono fanga kiʻi fuʻu maha. He naʻa nau malu ai, he naʻa nau malu ai. ʻE ʻikai ke ngalo ʻa e tupuʻanga ʻo e fuʻu maha. Tau takitaha lele mai mei ai. Ko e maka ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, ʻi he talanoa fakatātā, talanoa pē ia maʻa Sīsū. ʻIkai ke toe ʻi ai ha maka mālohi mo feʻunga ke fai ai ha langa. Ka ko Sīsū. Ko e tohi Soakai, ko e Toka Fakaʻuta. Fuaola, tautolu kotoa pē. Ko e taimi ko ē ʻoku tō ai ha mole ʻi hotau fanga kiʻi fuʻu maka, ʻe neongo pē ʻa e maka tuʻu, ka ʻoku ngalulu. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku faʻa tō mai ai ʻi hotau fanga kiʻi motu ha taufa, ʻe faʻa mapaki atu ai ha kiʻi konga maka. Pea ʻoku hangē ʻoku tau loto siʻi ai he mole ko ia kuo hoko ʻi hotau fanga kiʻi fuʻu maka. Tau fakafetaʻi pē, ʻAna, ka ke puli ʻe kimautolu e siasi, ʻa hoʻo ʻofa ʻi he kiʻi kaunanga. ʻE ke puli ʻe kimautolu. He naʻe lava ke ke hanga ʻo feilaulauʻi ʻa e ngaahi feituʻu ke ke siʻi lava holo ki ai, pea naʻa mo faʻē ʻoku ne siʻi kei moʻui. Naʻa ke feilaulau ʻi hono fili, ʻo tauhi ʻi he fānau ko ē. ʻI he fakatonu lea mo e ua ko eni, ʻuhinga pē ia naʻe ola ange haʻo moʻui, mo e maka ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e lēsoni. Ko ʻetau kau mai, fāmili, masiʻi kau faifekau, mo e siasi, kau kau fakataha. Tau kau mai, tau piki ki he fuʻu maka ko ia, ʻoku ne fakaʻamu kitautolu, kiate kitautolu, ko e meʻa ko ē ʻe ʻilo ai kitautolu ʻi māmani, ko ʻetau feʻofaʻaki, ko ʻetau fekauʻaki, ko ʻetau uouangataha. Taimi ʻoku tō mai ai ʻa māmani. Ko ʻetau fakalotolahi pē mei he folofola ʻi he ʻaho ko eni, efiafi ko eni, ʻa e mahuʻinga kiate kitautolu, neongo pē ʻa e faingataʻa mo e matamata ʻe tafia hotau fanga kiʻi fuʻu maka, ka tau fakafetaʻi he ʻoku tau piki kitautolu ʻi he maka tupu ko Sīsū Kalaisi, pea ʻe tatau ai pē ia ʻo aʻu ki he mate, ʻoku kei hoko pē ʻa Sīsū Kalaisi ia ko e maka tupu ia. ʻE toe lotu pē ia maʻatautolu, hou fāmili, ʻomai siʻi kāingalotu kotoa pē siʻisiʻi. ʻOua naʻa ngalo kiate kitautolu. Neongo e mole ʻetau tofanga ai siʻi muʻomuʻa atu ʻa Kepi, tau falala pē maka tupu. 634 ko eni. Ko ia e tokotaha pē te ne toki maʻu. Ko e ʻOtua ia ko e ʻofa, te ne tauhi maʻu. Te ne tauhi maʻu, te ne tauhi maʻu. ʻI he lao kapakau na, te ne tauhi maʻu. 409 ʻi. 409. Sīsū ko e maka tupu, ka malu kiate au. ʻOku ou hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻā. ʻI he toafa eni ʻikai ha kau lelei, koto makamaka, ʻikai ha mālōlō ai. Kau pē palōfisai ʻe ʻi ai ha maka lahi. Aka hifo, fakamalu mei he vaʻa. Mālō kuo u ʻilo ia, ʻe te mei pungia. Mele ʻo hoko mai, ke ongo ki ai. Ko e ʻofa he maka naʻa ne fakafale mai, ʻo malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā. ʻO inu he vai ʻo tafu hifo ai, Sīsū ē ke nofo maʻu, malu pē ʻa e ʻaho. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. ʻOku mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki. Satai, Sihova, ʻEla, ʻEloha ʻa e ʻAfiona. ʻAneafi ʻa e moʻui, ʻoku hā pē mo mole ʻa e toʻutangata. Ko ʻemau tolonga ko e taimi siʻi, hangē ha louʻakau ʻemau manuki. Fakafetaʻi he houa ko eni, koeʻuhi ko ʻemau ʻinasi ʻi he ui ʻa e ʻAfiona kuo fai ki he kaunanga ko eni. Fakafetaʻi pē he mau ʻilo fakapapau, ko koe ʻa e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Te ke fakatupu e ngaahi moʻunga, pea fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa lau kuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻoku haohaoa. Ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Pea ko ho finangalo ke mau māʻoniʻoni mo haohaoa. He hono kuo lava, mole ke mamaʻo. Koeʻuhi ko e lahi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mau hanga kimautolu ia ki ai. Kae tuku ʻa e meʻa ia ʻoku finangalo mai ʻa e ʻAfiona ke mau fai. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamolemole atu ki hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu, ʻOtua, ʻi he houa ko eni, fakamālō kiate koe ko e fakalelei kuo hā ʻi homau lotolotonga. Laumālie lelei pē ʻa houʻeiki. ʻOku lelei pē Moala, Kamasoakai, Mafuaola, pea mo Haʻa Matāpule. ʻOku lelei pē siʻi Fāmili, ʻoku hoko tonu ai ʻa e ui. Hoko tonu ai ʻa e ui, māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō he ngaahi lelei hono kotoa pē. ʻA e ngaahi meʻa kotoa pē kuo ke hanga ʻo foaki mai meiate kimautolu ʻi he houa ko eni. Mau hanga atu ʻOtua ʻi he houa ko eni ke fai tāpuekina mai ʻa e feohiʻanga ko eni. Fai tāpuekina mai siʻi ʻana kaeʻumaʻā e fānau. Fai tāpuekina mai ʻulumotuʻa kaeʻumaʻā e fahu pea mo e toenga ʻo e fāmili. ʻOtua, ʻoku mau lotu he efiafi ko eni ʻOtua. He ʻoku mau fiefia ko e hoko e efiafi ko eni ko e efiafi fakakoloa. Fakakoloa ki he fāmili. Pea mau lotu atu, mau kaungā kau fakataha pea mo e siasi pea mo e fāmili, koeʻuhi ko e ui maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona kuo fai he efiafi ko eni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau lotu atu ʻOtua ke fai tāpuekina e feohiʻanga ni. Mau hanga atu ʻOtua ke fakaʻaonga muʻa ʻa e folofola kuo lau pea mo e tokoni kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau. Fakaʻaonga ia kia ʻana kaeʻumaʻā siʻi fānau. Fakaʻaonga ia ki he ongo fāmili. Fakaʻaonga ia ki he siasi hono kotoa pē. ʻE ʻOtua, ʻoku mau lotu atu he houa ko eni. Fai tāpuekina kotoa pē kimautolu ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni ʻOtua. Mau kei foaki atu pē ʻemau moʻui taʻengata ni, mo e ngaahi mautolu lolotonga ni kaeʻumaʻā e kahaʻu na. Kole kotoa e ngaahi mālohi ni ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ia mo kimautolu ʻo nahili, kae fai mo taʻengata. ʻĒmeni. Kole pē eni ke u fakatapu ki he koloa mafimafi ʻo e ʻAfiona ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he fakatapu. Kuo ʻosi aofaki ʻi he taumuʻa ʻo e efiafi ko eni. Kae kātaki muʻa mo e tuʻa ko eni ke u totongia e fatongia ʻo e efiafi ni. Muʻa ʻoatu e kole fakamolemole lahi ʻaupito meia kimautolu, ʻi heʻemau kiʻi tōmui. Kuo ʻosi meʻa ai pē ko ʻemau lele mai mei motu. Pea ka houhou e matangi, kuo pau ke mau afe ha kiʻi muifonua pe ko ofu pe ko fē ia, mau afe ki ai ʻo toitoi, pea mau toki lele mai. ʻOku ou ʻoatu ʻa e fakamālō ʻi he takimuʻa lotu. ʻI he hiki fakafetaʻi ʻi he efiafi. ʻIkai ke u toe fakalongolongo, ʻoku ou kole pē ki he ngaahi siasi, ke mou kātaki pē ʻo hokohoko mai pē hoʻomou ngaahi failotu. Pea ʻe toki fakaʻosi ʻe Tofuaulu ʻetau failotu fakaʻosi. ʻE ʻosi ko ia, te u toe ʻasi pē mei muʻa ʻo fakaongo atu ʻa e hokohoko atu ʻi he efiafi ni pea mo ʻapongipongi. Tuai ko fa. Folofola. Pehē ki he ʻulumotuʻa, tuku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko ai e failotu ʻa e Siasi ʻImanuela he efiafi ni. Tau heni ke tau fakamoʻoni kotoa pē ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fai ki he kaunanga ko eni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ʻene māʻoniʻoni. ʻOku ne kei lava ke tofa mai pē meʻa ke tau fou ai, ʻe ʻikai ke fuʻu haʻaki fuʻu mai e faingataʻa ko ia, ke ne hanga ʻo lōmekina ʻetau ō. Ka ʻoku ne hanga mai pē meʻa ke tau fononga ai, fakatatau ki he tuha e vaivai ʻo e tangata. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻomai heni fakataha pea mo e palesiteni, kae ʻumaʻā e siasi. Ke tau kaungā kau he fakamoʻoni ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Mo e meʻa kotoa pē ʻoku ne hanga ʻo fakaʻatā he haʻa fononga e moʻui. 596 himi, 596. Sīsū ʻafeitaulalo ē, siʻo kau pilikimi heni. Mau kapiteni koe he kumi ʻa e fonua lelei. Tafe mai ā nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Thank you. fakaʻosi pea fakaʻēmeni. Sīsū, ko homau fakaaʻu, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei, kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Folofola ʻoku ʻomi ke fai ʻaki haʻatau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Saame 42. Saame 42, ʻoku toʻo pē ngaahi veesi mei ai, ke fai ʻaki haʻatau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ngāue māʻoniʻoni. Hangē ha tia ʻoku holi ki ha tafenga vai, pehē ʻa e holi ʻa hoku laumālie ki he ʻAfiona, ʻElohimi. ʻOku fieinu hoku laumālie kia ʻElohimi, ki ha ʻOtua moʻui. ʻAfē te u hoko atu ʻo hā ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi? ʻAho mo e pō, ʻoku ou meʻakai ʻaki hoku loʻimata. Ko e ʻosi ʻa e ʻaho mo ʻenau lau mai, ko ʻomaʻā ho ʻOtua. Kau manatu muʻa ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻo lilingi ʻe au kiate au ʻa e meʻa ʻoku ou loto ʻaki. Heʻeku laka atu ʻi he pupunga kakai, heʻeku tepitepi taʻemuʻa ki he fale ʻo ʻElohimi, ʻa e hiki mavava mo e fakafetaʻi, he fai kātoanga ʻa e fuʻu kakai. ʻE hoku laumālie, ko e hā ʻoku ke fiemavelo ai? Pea ko hoʻo lilingi mai hoʻo hohaʻa ko e maʻa. Tatali koe kia ʻElohimi, he kuo pau ke hoko hano taimi te u fai ʻeku fakafetaʻi kiate ia, ko hoku fakahanga hake mo hoku ʻOtua. Veesi hono 7. Ko e longoaʻa ʻo ho ngaahi vaitō ʻoku hangē ko e fetaliaki ha ongo loloto. Kuo laka kotoa ʻi hoku ʻulu ho ngaahi fasi mo e ngau. Tau ngata pē mei ai. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu foki he potu toputapu ni, fakatapu ke fai ai ʻetau tauhi māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Fakatapu atu ki he houʻeiki. Fakatapu atu kia Mafuaola mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he fahu, pehē ki he motuʻa. Fakatapu foki ki he toka, ʻa e fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Fakatapu foki ki he faifekau pule ʻo e potungāue ko eni, kaeʻumaʻā ʻa e faifekau ko eni. Pea pehē ki he setuata, pea mo e siasi ʻo Mafuaola ʻuluaki. Fakatapu foki ki he kau taulaʻeiki ʻa e ngaahi siasi ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he efiafi ni. Tangataʻeiki Palesiteni, kaungā he Siasi ʻImanuela, siʻi kaungā fononga ʻi he ʻEiki, ʻe maheni, ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he ʻaho ni, ʻi he fakamoʻoni ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene tofa hala he meʻa kotoa pē kiate kitautolu. Tā muʻomuʻa ke faingamālie ni ke fai ha kiʻi poupou fakalotolahi mei he folofola ʻoku ʻomi ke fai ʻaki haʻatau fakalotolahi he ʻaho ni. Saame angamaheni ʻaupito pē eni. Saame angamaheni ʻaupito pē kiʻi saame ko eni, ko e Saame pule ʻo e hiva pea ʻoku ne paasi mai ki Haʻa Kola, ko e Haʻa Kola ko kinautolu ia e kakai naʻa nau hanga ʻo ʻange ki ai fatongia haʻa Līvaite, ke nau hanga ʻo tauhi ʻa e ngaahi taʻanga ʻo Saione pea mo hono ngaahi saame. Pea ko e saame ʻo e efiafi ni ʻoku ʻomai ke fai ʻaki haʻatau fakalotolahi. ʻOku nofo fakakaukau ʻo e saame ni ʻi he fakakaukau ko eni ki he tangata ko e meʻa mahuʻinga heʻene moʻui ko e fieinu. Ko e fieinu. Pea ko e fieinu ko e fieinu hono laumālie ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Saame ko eni ʻoku mānava mai pē saame pea ne hanga mai fakakaukau ko eni kiate kitautolu. ʻOku hangē ha tia ʻoku holi ki ha tafenga ʻoku vai. Pehē ʻa e holi hoku laumālie kiate koe, ki he ʻAfiona ʻElohimi. Ko e tia ʻoku tatau pē pea mo e hainite hono paaki ʻe taha. Ko e manu ʻoku matamatalelei ʻaupito. Ko hono matamatalelei he ko e taimi ʻoku topuna ai e tia he potu māʻolunga, ko e vakai ko ē ki ai ʻoku matamatalelei he ʻoku ʻikai ke talua hangē ko e hoosi hūfanga he fakatapu. Ka ko e topuna ko ē, ko ʻene lele ʻoku topuna. Pea ko ʻene topuna ko ia ʻoku manumanu melie. Pea ʻoku matamatalelei ke fai hono mamata. Pea ko e feinga ko ē ʻa e tia heʻene topuna, hoholi hono loto ʻene fakaʻamu ke aʻu ki ha vai. ʻOku mihi ʻene mānava hūfanga he fakatapu. Pea fai ʻaki ʻene hoholi. Ko ʻene hoholi ki ha tafenga vai he mahino ki ai, ka ʻikai ke aʻu ki ha vai he ʻikai ke ne maʻu ia ha nonga mo ha fiemālie. Pea ko e foʻi matamatalelei ko ē topuna ʻe tia ʻoku ʻomi e fakakaukau ko eni kiate kitautolu, kaungā fononga he ʻEiki. Ko e meʻa matamatalelei ʻete vakai ki ha fefine, ki ha tangata, ki ha taha pē ʻoku hoholi pehē ʻene moʻui ke fieinu hono laumālie pea mei he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku matamatalelei ha fefine, ha taha, ha community, ha fāmili, ha faiʻanga lotu, ʻoku nau hoholi honau laumālie ʻenau feinga ke nau fieinu mei he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e vai, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito he hala fononga e moʻui. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e vai. Pea ko e hoholi ko ē ʻa e tangata ke lava ke lave mai ha kiʻi meʻi vai he taimi ʻoku ne ongoʻi ai ʻoku fiemaʻu ai e vai. ʻOku hoholi, hoholi, hoholi ʻene moʻui. Kae ʻoua leva ke toki lave hono ʻuʻa hūfanga he fakatapu ki ha vai. Pea ʻoku ne ongoʻi ʻoku ʻi ai e fiemālie. Manatu he taimi ko ē naʻa ku kei siʻi hake ai pea u ʻalu ki Toloa ako ai. Pea u hū foki ʻoku tapu ke toe toli ha niu ia pe maʻu ha maʻuʻanga vai mei feituʻu. Pea ko e fai atu pē ko e huo pea ko e ongoʻi ʻoku vaivai e sino he ʻoku fiemaʻu ha vai. Taimi ko ē ʻoku kei lahi e vaotā pea ʻoku tapu foki ke toli ha niu. Ka ko e ʻosi ko e huo ʻoku te aʻu ki he tā vaivai ia, pea ko e te hū mai ko e hū ki he puloto vaotā. ʻOku ʻi ai pē ha faʻahinga meʻa te te ala maʻu ai ke maʻu ha vai. ʻOku te maʻu ha vālai ʻo tuʻusi. ʻOku te tuʻusi ko e vālai ʻo hiki hake ʻo feinga ke tō hifo ha kiʻi meʻi vai ki hoto ua. Ka ko ʻene kiʻi, neongo ʻene toʻitoʻi māmālie, ka ko ʻene tō hifo ha kiʻi meʻi vai. Ko e hau he fakanonga ki he moʻui. He ko e tohi fua ki he meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakamālohiʻi e sino ka lava ke ngāue, ngāue nima, ngāue vaʻe, ngāue hoʻo ʻatamai ka lava ke ke vakai fakalelei. ʻOku pehē ʻa e feinga ʻa e laumālie ha taha, ha taha pē, ke lava ke aʻu ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻene lava ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻoku hanga he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻo ʻomai e ivi, ʻoku ʻomai e nonga, ʻoku ʻomai e fiemālie, ʻoku ne tatala e puputuʻu, ʻoku ne tatala e ilifia. He taimi ʻoku tukuange ai ʻe he tangata, feinga ai ke tau ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Mahino pē kiate kitautolu ko ʻetau holi, ko ʻetau holi, ʻoku tefito ia hotau ā. Ka ko e holi ʻa e laumālie ʻoku tefito he laumālie. ʻEne feinga ke tau ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ka neongo ʻoku maʻu e nonga pea mo e fiemālie. Ko e hala fononga e moʻui, ʻoku pau pē ke ʻi ai e taimi pehē ni he moʻui. Talamai he veesi 3, ko e polokalama tengihi ai e tangata. Ko ʻeku meʻakai ʻi he ʻaho pea mo e pō ko e tangi. Ko e polokalama tengihi e tangata. Pea ko e tangi, ko e meʻa pē naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ke fō mai ʻa kitautolu haʻa tangata. Pea ko ʻene fō mai ko ia ʻa kitautolu haʻa tangata, he ko e tangi, ko e ongo fakamatala ia he tangata. Ko e ongo fakamatala ia he tangata. Ke ne fakamatala ki he kaungā fononga, ke ne fakamatala ki he ʻOtua, ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻene moʻui. Ko e taimi ko ē ʻoku tō mai ai ko ē ʻa e tangata, ʻa e pēpē. ʻOku ʻikai ke tō mai pē pēpē, pea pehē ʻoku ou fie kai, ʻoku ou mokosia, ʻoku ou fie maʻu ē. Ka ʻoku fakamatala ʻaki ʻa e tō mai pēpē ʻoku tangi. Ka ko e tangi ko ē ʻa e pēpē ko e meʻa kitautolu ʻoku fai ko ʻetau ʻunuʻunu atu ʻo fakamahamahalo ko e hā e meʻa ʻoku siʻi tokanga ki ai. ʻOku fie kai ʻoku ʻai haʻane meʻakai, ka ʻoku mokosia ʻoku ʻai hano kafo. Ka ko e fakafetaʻi hotau laumālie he taimi ʻoku tau ʻunuʻunu ai ʻo tangi ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fakamahamahalo e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku hanga hake hotau laumālie ʻo tangi ki he ʻOtua, ʻoku toka meaʻi, ʻoku toka ʻafioʻi he ʻOtua e meʻa ʻoku fai ai e tangi. Pea ko e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻoku ʻikai ke ne fakamahamahalo. ʻOku ne ʻomi e nonga pea mo e fiemālie kiate kitautolu ke fai ʻaki ʻetau fononga. Ko e tangi, ko e polokalama pē ʻoku kapau ke pehē. ʻOku mahino kiate kitautolu, ʻi he hala fononga e moʻui, heʻikai ko e tangi ke hanga he tangi ʻo lōmekina kitautolu. Heʻikai ke tau hanga tukuange e tengi ia, ke ne hanga ʻufikaua ʻetau moʻui. ʻA e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, ʻa e feinga hotau laumālie ke fie inu. Ko e meʻa ʻoku talanoa ai ʻa Mātiu he fuofua malanga ʻa Sīsū he moʻunga, monūʻia ʻa kinautolu ʻoku ongoʻi masiva honau laumālie. He ko e ongoʻi masiva honau laumālie, ʻoku ongoʻi fieinua he veesi 6. Ongoʻi fieinua mo fiekaia he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku hanga ʻe he Saame ni, ʻoku ne hanga ʻomai e Saame ʻa Kolani, ʻe ne hanga ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau ko e anga ʻene fononga ʻoku tau fai he moʻui. ʻOua muʻa naʻa tuku e tangi ke ne hanga lōmekina kitautolu. Kae feinga hotau laumālie ke fiekaia he taimi kotoa pē. Fiekaia he taimi kotoa pē. Fieinua he taimi kotoa pē.